Dil gider, kimnik gider, zaman beklemäz. Ana dilini bilmeyeni hiç kimsey sevmäz. Gagauz, kendi uşaannan rusça lafedersin, dedendän kalan dildän nasıl atılêrsın? Neçin hatır gütmeersin dilinä, ya bak, dilsiz kalan toplumnar hem kör, hem çıplak, dilsiz kalan mankurtlar esir büüklerä, koskoca kultura gider gübürlää. Herbir milletä ayırı dil Allah vermiş. Nasıl oldu, gagauz, dilin kesilmiş? Neçin sän kendi uşaannan rusça lafedersin? Allahın verdii dili nasıl unudêrsın? Halkım, yalvarêrım, unutmayınız ana dilimizi, koruyunuz adetlerimizi, kulturamızı, istoriyamızı uşaklarımız için, geleceemiz için.